lamdam asidagi drug lalonbasing maru fangna muthatlasi naha oiriba ichasing kalhorasi drug ki mayokta changsiliba ichasing gidamak mama aikhoina saugatminasi haiba pandamda maira paibi singna ngarang numidang khongjomda maira rally chatkhre khongjom maira paibi lupna sinduna chatkhiba maira rally adu jingtham amadi khongjomgagi kuntai nufam lampaktagi horaga National Highway 102 fauraba matung khongjom bazar fauba chatlaba matung lambi gi nagyata leptuna kholau kaya lauki khongjom maira paibi lupki secretary mutum nirmalana haikibada tungi mirol kannanaba manipurdagi drug maru fangna muthatlasi drug ki mapu kanano haiba masak khanglasi kuki narco terrorist singna maitei furupu hatnaba chahi kayagi mamangdagi thorang tawrakliba asi aikhoi punna khangminasi Manipur asida leiriba icha isu kaya amanasu Manipur asidagi drug maru fangna muthatnaba laurakliba thodang sing asisu achumba khongthang amani icha singna drug ki mayokta laurakpa thabak thauram singdasu mama oibi singna chauna mateng pangani haike Lamdam asida drug lalonbasing maru phangna muthalasi aduga drug ki mayokta changchila iba isasingna changchila pa khongjang singda lamdam asida leijariba mama aikhoina mapung phana sogachagani haiba adugi pandamda aikhoina sigi mairagi rally asi chasabani aikhoina satkadoriba asi khongjomga singthamga tainaba mafam sidagi aikhoi chatlaga khongjom bazar da aikoi pulap pullaga aikoi drug ki mayokta aikoi lepkani drug lalonbasingda gi mayokta changchila iba isasingida ma aikoi sirabasu sina aikoi tungi miron kannabagi da mama aikhoina chak chana lepkani aikhoina thengnagani haiba adugi pandamduda ngasi ingaba ningtham thagi matamsida mama mayamna khutta maira pairaga tungi mirol isa isu kannabagi da ngasi gi khongchala se koi chatlibani aduga ngasi jakki mapu kanano ngasi manipur da thoiba kuki na ko terrorist singna maitai furupu hanabgi da atamnana chahi kayadagi thorang tawdana laaba asigumba se khoi khangminasi haidana madu khangnabagi da aikhoi ngasi mama singna madugi mayokta jak lalonba singi mayokta aduga kukina ko terrorist singna gi mayokta ni aikhoi ngasi chatliba mairagi rally ase aduna aikhoi masi aikhoi lepa leitana changsin khigani hek makhoi bu maru phangna muthatri phawba aikhoi gi khongjang aduga tarakpa khuding makta aikhoi amata waina punna lemina si haibi pandam do dani aikhoi ngasi sasariba